ddau dîm yma'n brwydro am le yn rownd yr wyth ola. Kabongo at Rhys. Rhys yn ei derbyn hi'n ôl gan Tom Vincent ac yn ergydio. Ergyd dda gan Lewis Rhys yn gorfodi Zach Jones i arbed. Cyfle cynnar i Fet Caerdydd. Gic rydd i'r postyn pella na. Jenkins yn ennill y peniad cynta ac mae yng nghefn y rwyd gan Martel Taylor Crossdale. Hwlffordd ar y blaen. Jenkins yn ennill y peniad cynta. Martel Taylor Crossdale yno i droi'r bel i gefn y rwyd. Emlyn Lewis ar tafliad hir. Vincent i Dixon Kabongo. Emlyn Lewis yn croesi, ond hwnna'n cael ei rhwystro. Tom Price dan bwysau. Yn chwilio am le i groesi, mae o'n cael lle i groesi i'r canol a'i mynd. Mae hwnna'n adlamu. Mae dal yno ac ergyd Elliot Evans yn cael ei rhwystro. Ac Emlyn Lewis methu cweit a sortio ei draed i drio ergydio. Hwlffordd. A'r tafled hir gan Jack Wilson, reit i'r canol at Martel Taylor Crossdale. Ergyd Fawcett yn cael ei rwystro. Oscar Borg oedd yno. Dan Hawkins, ac yn y diwedd mae'n cael ei ffenio allan. Cyfle da gan Hwlffordd. Hawkins eisiau hi'n ôl gan Fawcett. Fawcett yn croesi'r postyn pella. Peniad gan Lee Jenkins. A honna dros y trawst. Cyfle da i Hwlffordd ar ddechrau'r ail hanner. Lewis Rees o gic rydd. Mae'n cadw hi'n isel, a mae honna'n sleifio mewn i gornel bella'r rwyd. Mae'n cymryd y cyffyrddiad lleia oddi ar un o amddiffynwyr Hwlffordd. Ond ergyd gywir gan Lewis Rees. Harry Owen yn anfon y golwr y ffordd anghywir. A Brucese yn y gornel. Lang yn mynd y ffordd iawn, ond Rhys a Brucese yn cadw'r ergyd yn isel. Lewis yn cadw honna yn uchel. Ergyd wych gan Emlyn Lewis. Kai Whitmore. Honna'n uchel i gornel ucha'r rwyd. Union fel nath o wrth gymryd y gic o'r swatyn yn erbyn Sgendia yn Ewrop. Craven i'r gornel. Zach Jones yn mynd y ffordd anghywir. Mae honna'n cael ei harbed gan Alex Lang. Martel Taylor Crossdale wedi methu ei gic o'r smotyn. Lang yn deifio'n dda, llaw gry. A Rhys yn sgorio yn y gornel. Dim camgymeriad y tro yma. Wilson, a honna wedi harbed! Alex Lang yn rhwystro'r ergyd. Met Caerdydd sydd drwyddo. Lang wedi arbed ddwywaith a fo ydy'r arwr i Met Caerdydd.